De Bauer un sei Fra von Wilhelm Dorn. En Bauer hot e beses Weib. Die plocht en Dag un Nacht un tut grad immer s Gegedeel vun dem, was er so macht. Sagt er, geh rechts, dann geht se links. Wann's kalt is, nennt se's heeß. Es is so, dass der arme Mann sich nimmi weiter weeß. Er secht dann drum, so geht's net fort. Die Fra muss aus em Haus. Bleibt doch nur e änzig Froch: Wie bring ich die jetzt fort? Er bsinnt sich hie, er bsinnt sich her, do kummt em e Idee. Die Wies hinnerm Haus, die zieht sich hie un es fließt e Bächel in de Näh. Er stellt en Stuhl, die Lehn zum Bach, net weit vom Ufer uf un sagt zu seiner Fra: Des sag ich der, setz dich do jo net druf. Kaum hot er's gsat, do sitzt se schon un lacht em breet ins Gsicht. Er freet sich un sagt leis vor sich: Jetzt hab ich dich verwischt. Er winkt re vun seim Haus aus zu, rickt noch e Stickel. Nee, sagt se, nee, un rutscht mit em Stuhl em Wasser zu, zurickel. Des macht se noch e paar Mol so. Uf eemol tut's en Krach. Der Stuhl kippt rickwärts um, die Fra liegt gstreckter Längs im Bach. Sie kreischt wie wild un ruft um Hilf. Der Mann geht ruhig in sei Haus un kummt erscht noch e Vertelstund ganz langsam wieder raus. Mit Stang un Hoge laaft er dann bachufwärts vun der Stell, wo se ins Wasser gfalle is. Die Nochbern kummen schnell. Er sagt: Dort unne bei meim Haus, vun dort aus 100 Schritt, is mei Fra ins Wasser gsterzt. Ich finn un finn se nit. Ja, rufe do die Nochbern all, du bist jo ganz verquert. E jedes Wasser laaft bergab, ja doch net umgekehrt. Er sagt: Was ihr do verzählt, is alt, des weeß ich a. Ich kenn Fliss un a die Bäch. Ich kenn awwer a mei Fra. Die war ihr ganzes Lewe lang voll Trutz, drum wett ich druf, die macht a jetzt noch s Gegedeel un schwimmt berguf.